Yo siempre creí que el amor era un lujo que se pagaba en silencio. Hasta que Marcos desapareció de esa habitación de hotel en Santander y dejó su sangre manchando las sábanas blancas. La policía me miró como si yo fuera el monstruo, preguntándome por qué un hombre casado como yo tenía un amante gay escondido en moteles baratos. Y en ese momento odié no solo a mi familia, sino a mí mismo por haberlo permitido. ¿Sabes lo que es follar con el corazón en la garganta, sabiendo que un solo grito podría destruirte todo? Pues eso era mi vida. Hasta que su ausencia me obligó a elegir, seguir mintiendo o quemar el armario en el que me había encerrado. Me llamo Jorge. Tengo 34 años. Y vivo en un apartamento estrecho en el centro de Santander, con vistas al mar que nunca miro porque duele recordar lo que podría haber sido. Mi esposa, Elena, es una mujer de esas que parecen salidas de un anuncio de conservas, rubia, sonriente, con una risa que llena las pausas incómodas en las cenas familiares. Nos casamos hace 8 años porque era lo lógico. Lo que se espera en una ciudad como esta, donde el viento del norte trae olores a sal y a hipocresía. Ella trabaja en una oficina de seguros. Yo soy profesor de historia en un instituto público, rodeado de adolescentes que me miran como si supieran mis secretos. Pero no lo saben. Nadie lo sabe, excepto Marcos. Lo conocí en una conferencia en Bilbao, hace 3 años. Él era el orador invitado. Un arquitecto de Madrid con ojos verdes que cortaban como cuchillos y una voz ronca que hacía que las palabras sobre sostenibilidad urbana sonaran como promesas sucias. Yo estaba allí por obligación, huyendo de una discusión con Elena sobre no tener hijos todavía. Es hora, Jorge, me dijo ella esa mañana. Y yo asentí mientras mi mente gritaba que no podía traer un niño a un matrimonio que era puro teatro. En el descanso, Marcos se acercó con un café en la mano y me dijo: tu pregunta sobre la memoria colectiva en la arquitectura franquista fue la única que valió la pena hoy. Sonreímos. Y esa noche, en el bar del hotel, hablamos hasta que el alcohol nos soltó las lenguas. Él me contó de su ex. Un tipo que lo dejó por ser demasiado intenso. Y yo mentí diciendo que mi vida era perfecta. Pero mis ojos lo traicionaron. Terminamos en su habitación. Torpes al principio, como dos hombres que han esperado demasiado para tocarse. Sus manos eran firmes. Su boca sabía a whisky y a sal marina. Y por primera vez sentí que mi cuerpo no era una cárcel. Desde entonces, fue nuestro ritual, fines de semana robados en hoteles de Santander o Bilbao. Siempre lejos de miradas conocidas. Él venía de Madrid. Yo inventaba excusas a Elena en reuniones de profesores. Visitas a familiares en Torrelavega. Te echo de menos. Me escribía Marcos en WhatsApp a medianoche. Y yo respondía con un yo también. Pero es lo que hay. Era una doble vida. Sí. Pero en mi cabeza era la única real. Con Elena, todo era rutina, cenas en el Serval, paseos por la península de la Magdalena, sexo mecánico los viernes si no estaba cansada. Ella no sospechaba nada, yo era el marido atento. El que le traía flores del mercado de la Esperanza los domingos. Pero en el fondo, me carcomía. Santander es una ciudad pequeña. De esas donde los chismes viajan más rápido que el tranvía. Mi familia. Católicos devotos del astillero. Me habían educado para ser hombre de verdad, fútbol los sábados. Misa los domingos. Y nunca, jamás, desviarte del guión. Mi padre. Un pescador jubilado.
Me dijo una vez, el mar no perdona debilidades. Hijo. Y yo. En silencio. Pensaba que mi debilidad era amar a un hombre que me hacía sentir vivo. Marcos era mi escape. Pero también mi veneno. Hablábamos de todo, de cómo él había salido del armario a los 22 y perdido amigos. De cómo yo. A los 30. Aún me despertaba sudando por sueños donde mi hermano me escupía en la cara al enterarse. Déjala. Jorge. Me urgía él en las sábanas revueltas del Hotel Real. Vive de una puta vez. Y yo reía. Nervioso. Besándolo para callarlo. Porque dejar a Elena significaba admitir que era maricón, la palabra que mi padre usaba para los fanormales. Significaba perder mi trabajo. Mi estabilidad. Mi lugar en esta sociedad que finge ser moderna pero aún te mira de reojo si no encajas. Santander. Con su bahía plateada y sus palacios modernistas. Es hermosa. Pero asfixiante para alguien como yo. Cada vez que volvía a casa después de un fin de semana con él. Me duchaba 3 veces. Como si pudiera lavarme el olor a su colonia. A su piel. Elena notaba algo, estás distante. Amor. Pero yo lo achacaba al estrés del instituto. Los alumnos. Con sus móviles y sus verdades crudas. Me aterrorizaban, uno de ellos. Un chico de 16 llamado Pablo. Me había preguntado una vez, profesor. ¿Usted cree que la gente cambia de verdad? Lo miré fijamente y dije, no. Pablo. Solo se esconde mejor. Aquella primavera. Las grietas empezaron a ensancharse. Marcos se impacientaba, sus mensajes eran más cortantes. Más exigentes. No puedo seguir siendo tu secreto de hotel. Jorge. Quiero desayunos. Quiero paseos por el Sardinero sin mirar atrás. Yo le prometía que lo pensaría. Pero no lo hacía. Elena. Por su parte. Empezó a presionar más, pruebas de fertilidad. Charlas con su madre sobre nombres de niños. Mi suegra. Una viuda de Reynosa con rosario en mano. Me decía, Dios bendice las uniones verdaderas. Jorge. No lo olvides. Y yo asentía. Con el estómago revuelto. Imaginando cómo reaccionaría si supiera que la noche anterior había follado con un hombre en la habitación 204 del Bahía Hotel. Gimiendo su nombre contra el cristal empañado. El dolo empezó a acumularse como la niebla del mar. En el trabajo. Un colega. Ramírez. Me pilló mirando demasiado tiempo a un alumno guapo y bromeó, cuidado. Jorge. Que aquí no somos tan abiertos como en Barcelona. Reí. Pero por dentro me desangraba. Con Marcos. Las discusiones se volvían frecuentes, él quería más. Yo daba excusas. Una vez. En un motel cutre de los Corrales de Buelna. Me gritó, eres un cobarde. ¿Cuánto tiempo más vas a fingir? Me marché esa noche sin despedirme. Conduciendo de vuelta a Santander con lágrimas cegándome las luces de los faros. Al día siguiente. Elena me abrazó en la cama y dijo, hagámoslo. Amor. Intentemos tener un hijo. Y yo. Como un idiota. Accedí. Porque era más fácil que enfrentar la verdad. Pero la verdad tiene dientes afilados. Marcos empezó a beber más. A cancelar planes con resacas como excusa. Yo. En mi silencio. Me hundía, noches en vela mirando el techo.
preguntándome si valía la pena. Mi hermano, Raúl, vino de visita un fin de semana y me dijo, con una cerveza en la mano, oye, Jorge, pareces un fantasma. ¿Todo bien con la mujer? Sí. ¿Todo bien? Mentí. Mientras recordaba las marcas de mordidas que Marcos me había dejado en el cuello. Cubiertas con el cuello de la camisa. La familia al completo, padre. Madre. Raúl y su esposa cenaba en casa. Hablando de la próxima romería de la Virgen del Mar. Y yo sonreía como un muñeco. Pero por dentro gritaba. Esa noche. Solo en el baño. Me miré al espejo y vi a un extraño, ojos hundidos. Labios agrietados por besos robados. ¿Quién coño eres? Me pregunté. Y la respuesta me aterrorizó, un mentiroso que amaba a dos personas de formas imposibles. La presión crecía como una marea alta. Elena organizó una cena con amigos suyos. Parejas de la oficina. Y allí. Entre risas y vino tinto de Rioja. Uno de ellos, un tipo llamado Víctor. Marica declarada pero discreto, me miró con ojos que lo sabían todo. ¿Has estado en Madrid últimamente? ¿Jorge? Te vi en un café cerca de Gran Vía. Mi corazón se paró, mentí que era por trabajo. Pero sudaba. Marcos. Meanwhile. Me bombardeaba con mensajes, ven este fin de semana. O acabamos. Y yo fui. Claro. Porque no podía no ir. En el Hotel Chiqui de Santander. Esa habitación con vistas a la bahía. Follamos como si fuera la última vez, desesperado. Animal. Con él clavándome las uñas en la espalda y yo mordiéndole el hombro para no gritar su nombre. Te quiero. Joder. Me dijo después. Fumando en la ventana. Déjalo todo. Y por un segundo. Lo consideré. Pero al amanecer. Volví a casa. Besé a Elena dormida y juré que era la última vez. No lo era. Las semanas siguientes fueron un infierno sordo. En el instituto. Pablo, ese chico intuitivo, me entregó un ensayo sobre la represión en la España de los 60. Con una nota al margen, prof. ¿La gente de antes era valiente o solo tenía miedo? Lo leí en mi despacho y rompí a llorar. Solo. Con la puerta cerrada. Elena. Ajena. Planeaba vacaciones en las playas de Suances. Marcos. Herido. Se distanciaba, respuestas secas. Silencios que dolían más que las peleas. Una noche. Me llamó borracho, si no vienes. No vuelvas nunca. Colgué. Temblando. Y me metí en la cama junto a Elena. Fingiendo dormir mientras mi mente repetía su voz. El punto de no retorno llegó un viernes de mayo. Con el sol de Santander tiñendo el mar de oro falso. Acordamos encontrarnos en el Hotel Real. El más elegante. Para hablar. Yo llegué temprano. Nervioso. Con una botella de vino escondida en la maleta. La habitación era perfecta, sábanas de hilo egipcio. Balcón al puerto. Marcos entró con el pelo revuelto por el viento. Ojos enrojecidos. He conocido a alguien. Soltó sin preámbulos. Y el mundo se me cayó encima. ¿Qué? Era un chico de Bilbao. Libre. Sin armarios. Tú no das más.
Jorge, Esto me está matando. Discutimos. Gritamos, yo lo acusé de traición. Él de cobardía. Terminamos follando de nuevo. Rabiosos. Como si el sexo pudiera sellar las grietas. Quédate esta noche. Suplicó él al final. Solo esta. ¿Y yo? idiota. Dije que sí. Pero no me quedé. A las 11. Recibí un mensaje de Elena, Raúl está en el hospital. Accidente en la obra. Salí corriendo. Dejando a Marcos solo en la cama. Con una promesa vacía de volver. Conduje como un loco por la autovía. El corazón en la garganta. Raúl estaba bien, solo un tobillo roto. Pero la familia se reunió en la sala de espera del Hospital Marqués de Valdecilla. Abrazos y lágrimas. Mi madre me apretó la mano, gracias a Dios que estás aquí. Hijo. Y yo. Manchado de culpa. Asentí. Marcos no contestó mis llamadas esa noche. Ni al día siguiente. Pensé que era orgullo. Que necesitaba tiempo. Pero el lunes. El teléfono sonó de un número desconocido, la policía. Señor Ruiz. ¿Conoce usted a Marcos Herrera? Mi sangre se heló. Sí. ¿Por qué? Desapareció el sábado. Su coche está en el puerto de Santander. Vacío. Hay Evidencia en su habitación de hotel. Fui a comisaría esa tarde. Con las piernas de plomo. Me mostraron fotos, la habitación 312 del Hotel Real. Sábanas arrugadas. Una mancha roja en el suelo que parecía vino pero no lo era. Sangre. Mi sangre. No, la de él. Decían los primeros análisis. ¿Relación con la víctima?, preguntó el inspector. Un tipo con bigote gris y ojos que perforaban. Amigos. Mentí. Sudando. De una conferencia. Salí de allí destrozado. El mundo girando. Llamé a Elena desde el coche, vuelvo tarde. Conduje al hotel. Soborné a la recepcionista con 100 euros por detalles. Marcos había pagado hasta el domingo. Dejado una nota en recepción, para Jorge. Si viene. Nadie la vio. Esa noche. Solo en casa de Elena en yoga. Me emborraché con el vino que no abrí. Imaginando lo peor. ¿Se fue con el otro? ¿Un accidente? ¿O algo peor? ¿Por mi culpa? Los días se volvieron niebla. La policía investigaba, testigos vieron a Marcos discutir con un hombre en el lobby, descripción que encajaba conmigo. ¿Pero borrosa? Elena notó mi palidez, ¿qué pasa? ¿Jorge? Pareces enfermo. Mentí de nuevo. Besándola para callar las dudas. En el trabajo. Ramírez me dio una palmada, ánimo. Hombre. Dicen que el desaparecido es un marica de Madrid. Pobre tipo. Vomité en el baño después de oírlo. La verdad empezó a filtrarse como agua de una tubería rota. Un periódico local. El Diario Montañés. Sacó una nota breve, hombre de 32 años desaparecido tras posible riña en Hotel de Santander. Fotos granuladas, Marcos sonriendo en una expo de arquitectura. Mi corazón se rompió al verlo. Llamé a su teléfono una y otra vez. Hasta que saltó el buzón, si oyes esto.
Estoy bien. ¿O no? Adiós. Cobarde. Su voz, ronca, me dejó en el suelo de la cocina, sollozando como un niño. Entonces llegó el golpe, la policía volvió. Señor Ruiz. Su tarjeta de crédito pagó la habitación. Y tenemos un testigo que dice que usted salió furioso. Negué todo. Pero el inspector sonrió, en Santander. Las mentiras flotan como la espuma del mar. Cuéntenos la verdad. No lo hice. Esa noche. Confesé a medias con Elena, ¿hay alguien más? Ella lloró. Me abofeteó. ¿Gritó, un hombre? ¿Eres? No terminó la frase, el asco en su voz fue peor que cualquier puñetazo. Vete, dijo al final. Y yo obedecí. Con una maleta y el alma hecha trizas. Días después. El cuerpo. Lo encontraron en la ría de San Martín. Flotando entre redes de pesca. Autopsia, golpes en la cabeza. Pero no letales, ahogamiento. Posiblemente voluntario. Una nota en su bolsillo. Arrugada, Jorge. Si me amas. Libéralos a los dos. Mi nota. La que dejé en la mesita. La policía me interrogó de nuevo, parece suicidio. ¿Pero quién lo empujó al borde? Salí libre. Pero encadenado a la culpa. Elena pidió el divorcio, mi familia me repudió. Monstruo. Me escupió mi padre por teléfono. Raúl. El único. Me abrazó en un bar del crucero, hermano. ¿Por qué no dijiste nada? Porque el miedo es un océano. Respondí en silencio. El funeral fue en Madrid. Solo amigos de Marcos. Mirándome como al asesino. Hablé con su hermana, lo quería. Ella asintió. Lágrimas, pero no lo suficiente. Volví a Santander cambiado. Un fantasma en mi propia ciudad. Alquilé un piso en Puerto Chico. Cerca del mar que se llevó a mi amor. Enseño clases. Pero ahora hablo de verdades, la represión. El armario. La España que finge olvidar. Elena se mudó a Bilbao con una amiga, oí que sale con un tipo normal. Mi familia. Silencio. Solo postales de mi madre en Navidad. Sin firma. Una tarde. Caminando por el Sardinero. Vi a Pablo. Ahora con novio. Riendo. Me acerqué, cambiamos. ¿Profe? Sonreí, sí. Pablo. Al final. Siempre cambiamos. El sol se ponía sobre la bahía. Dorado y cruel. Y por primera vez. Respiré sin peso. Marcos se fue. Pero me dejó libre. ¿Valió la pena? Pregúntale al mar. Él guarda los secretos. El viento de Santander azotaba las persianas de mi nuevo piso como si quisiera entrar y arrastrarme de vuelta al pasado. Pero yo ya no era el mismo Jorge que se escondía en hoteles cutres con el corazón latiendo a traición. Habían pasado 3 meses desde el funeral. 3 meses de noches en vela donde el rostro de Marcos se materializaba en las sombras del techo. Sus ojos verdes acusándome en silencio, ¿por qué no luchaste? Me levantaba sudando. Abría la ventana al puerto y dejaba que el salitre me quemara la piel. Recordándome que estaba vivo. Al menos físicamente.
Elena había limpiado el apartamento de la noche a la mañana, muebles vendidos. Fotos quemadas en la chimenea. Y yo vagaba por las habitaciones vacías como un ladrón en mi propia vida. Robando recuerdos que dolían pero que eran míos. El divorcio fue rápido. Burocrático. Como todo en esta ciudad que finge elegancia bajo su capa de niebla. Firmamos papeles en un juzgado cerca de la catedral. Ella con el pelo recogido en un moño severo. Yo con ojeras que no disimulaban. No te odio, Jorge, me dijo al salir. Voz temblorosa pero firme. ¿Solo? No te reconozco. Asentí. Porque, ¿qué podía decir? Que la quería a mi manera. Como se quiere a un refugio seguro. Pero que Marcos era la tormenta que me hacía sentir. Caminé solo por las calles empedradas de Barrio de Puerto. Pasando por el mercado donde solíamos comprar langostinos los sábados. Y por primera vez no evité la mirada de los vecinos. Chismes corrían el profesor. El que se fugó con un hombre. Pero ahora los enfrentaba con una calma fría. Como si el escándalo me hubiera despojado de piel. En el instituto. Las cosas cambiaron sutilmente. Ramírez. Mi colega Cotilla. Dejó de bromear, en su lugar. Me daba palmadas en la espalda con un ánimo. Crack, que sonaba a lástima. Los alumnos murmuraban al principio, Pablo me lo contó, dicen que eras gay. ¿Profe? Y que mataste a tu amante. Pero yo no lo negué. En clase. Integré temas de historia queer, la represión bajo Franco. Las leyes de peligro social que enviaban a hombres como yo a campos de reeducación. La historia no es solo fechas. Les dije un día. Proyectando fotos borrosas de bares clandestinos en los 40. Es gente como nosotros. Escondiéndose para sobrevivir. Pablo levantó la mano, ¿y usted? ¿Profe? Sobrevivió. La clase contuvo el aliento. ¿Y yo? Con la garganta seca. Respondí, apenas. Pero lo intento. Hubo aplausos dispersos. Y por un segundo. Sentí que no estaba solo. Pero la soledad era mi compañera fiel. Las noches las pasaba en bares del Tubo. No bebiendo para olvidar. Sino para observar, parejas heterosexuales besándose sin pudor. Algún que otro tipo con mirada furtiva que me recordaba a Marcos. Una vez. Un chico de 25. Moreno y con acento andaluz. Se acercó, te vi en las noticias. Lo siento. Terminamos en su piso. Sexo rápido y vacío. Como un bálsamo temporal. Al amanecer. Me marché sin despedirme. Jurando no repetir. No era amor, era hambre. Marcos me había enseñado a desear de verdad. Y ahora todo lo demás sabía a cartón. Mi familia era un capítulo abierto y sangrante. Mi padre no contestaba llamadas, mi madre enviaba mensajes esporádicos, reza. Hijo. Dios perdona. Raúl. Bendito sea. Venía los domingos con su mujer y el crío. Trayendo empanadas de bonito y conversaciones neutras sobre el Racing. Papá está dolido. Pero te quiere. Me dijo una vez. Mientras el niño jugaba con bloques en el suelo. Dale tiempo. Yo negaba con la cabeza, el tiempo no borra el asco. Raúl. Solo lo entierra. Él suspiró. Me abrazó, eres mi hermano. Joder. Gay o lo que seas. Lo eres.
Esas palabras me sostuvieron. Como un ancla en la bahía. Una mañana de julio. El sol abrasador filtrándose por las cortinas. Recibí una carta. Remitente, Madrid. Era de la hermana de Marcos. Laure. Jorge. He encontrado su diario. Quiere que lo leas. El sobre pesaba como plomo, lo abrí en el balcón. Con el mar rugiendo abajo. Páginas y páginas de su letra inclinada, entradas sobre mí. Sobre nosotros. Hoy Jorge me besó como si el mundo acabara. Pero mañana volverá a su jaula. Lo amo. Pero me está matando esta media vida. Lágrimas cayeron sobre el papel. Emborronando tinta. Al final. Una nota suya, si lees esto. Significa que me fui. No te culpes. Solo vive. Por los dos. Lo quemé esa noche. Cenizas al viento del Cantábrico. Pero las palabras se grabaron en mí como tatuajes invisibles. Empecé terapia entonces. Con una psicóloga llamada Carmen. En un centro cerca de la universidad. Háblame de la culpa. Me dijo en la primera sesión. Ojos castaños y voz suave como la seda. Es un monstruo con 3 cabezas. Respondí, la de Elena. Por traicionarla, la de Marcos. Por abandonarlo, la mía. Por no ser valiente. Hablamos horas, de mi infancia en el astillero. Pescando con padre y odiando secretamente los vestuarios del equipo de fútbol, de la primera vez que me masturbé pensando en un vecino. A los 15. Y recé el rosario después por ser pecador. Carmen no juzgaba, solo escuchaba. Y en ese espacio seguro. Las palabras fluían como un río desbordado. El duelo no es lineal. Me dijo. Es olas. Déjalas venir. El verano trajo cambios inesperados. Un fin de semana. Me uní a un grupo de senderismo queer en el parque de Cabárceno, Pablo me lo recomendó. Caminamos por senderos polvorientos. Riendo de chistes sobre armarios rotos. Y por primera vez. Besé a un hombre a plena luz del día. Sin mirar atrás. Se llamaba David. Informático de Torrelavega. Con sonrisa torcida y manos gentiles. No fue amor. Pero fue honestidad. No corras. Me advirtió Carmen después. ¿Siente? Y lo hice, cenas en la mulata. Paseos por la Magdalena donde antes huía de las parejas. Incluso una manifestación del orgullo en la plaza porticada. Ondeando una bandera que Marcos habría amado. Pero las olas volvían. Una noche de agosto. Tormenta eléctrica iluminando el puerto. Soñé con él, estábamos en el Hotel Real. Riendo. Pero de repente el mar entraba por la ventana. Arrastrándolo. Me desperté gritando su nombre. Y llamé a Raúl a las 3 de la mañana. Ven. Dijo él. Y fui a su casa en coche. Lluvia azotando el parabrisas. Hablamos hasta el alba, de padre. De cómo su generación nos rompió sin querer. Ve a verlo. Me urgió Raúl. El orgullo duele menos que el silencio. Así que fui. El domingo siguiente. Conduje al astillero. Casa de mis padres con jardín de hortensias marchitas. Mi madre abrió la puerta. Ojos rojos, hijo. Entré. Padre en su sillón. Periódico en mano. Sin mirarme. Papá.
Dije. Voz quebrada. ¿Te quiero? Pero soy gay. ¿Y Marcos? Era mi amor. Silencio. Pesado como el humo de su pipa. Luego. Voz ronca, lo sé desde hace tiempo. Tu madre también. Lágrimas. Abrazos torpes. No fue perdón instantáneo. Pero fue un comienzo. El mar no perdona debilidades. Murmuró él al final. Pero enseña a nadar. De vuelta en Santander. Con el corazón más ligero. Caminé por el muelle de Raos. Donde pescadores descargaban redes. El sol se hundía. Tiñendo el agua de rojo sangre, como aquella mancha en las sábanas. Pero ahora no dolía igual. Marcos se había ido. Pero su ausencia me había forjado. Elena me escribió una semana después, felicidades por ser tú. Sonreí. Borrando el mensaje. La vida no era un final feliz de novela, era esto, un hombre de 34. Solo pero entero. Mirando al horizonte. Otoño llegó a Santander como un suspiro cansado. Hojas amarillas cubriendo las aceras de la calle Burgos y un frío que se colaba por las rendijas. Recordándome que nada dura. David y yo seguíamos viéndonos cenas improvisadas en su ático con vistas a la ría. Noches de Netflix y sexo lento que no exigía promesas. Pero algo en mí se resistía a anclarme. Estás aquí. Pero no del todo. Me dijo una noche. Trazando círculos en mi pecho con el dedo. Marcos. Asentí. Sin palabras. Él entendió. No presionó, era de esos raros que saben soltar. En el instituto. El curso nuevo trajo caras frescas. Y con ellas. Una invitación inesperada, el club de debate quería que hablara sobre identidad y memoria en la España contemporánea. Acepté. Nervioso. Preparando diapositivas con fotos de la transición. De los primeros orgullos en Barcelona. De hombres como Federico García Lorca silenciados por balas. La sala del auditorio estaba llena de alumnos. Profesores. Incluso algún padre. Y cuando subí al podio. El foco me cegó como un interrogatorio. La identidad no es un lujo. Empecé. Voz firme por primera vez en meses. Es supervivencia. Hablé de armarios. De dobles vidas. De cómo Santander. Con su fachada burguesa. Aún albergaba sombras franquistas en las miradas de reojo. Al final. Aplausos de pie, Pablo. En primera fila. Gritó, eso es. Profe. Ramírez me estrechó la mano después, bien dicho. Cabrón. Bien dicho. Pero el pasado no suelta fácil. Una carta del fiscal llegó esa semana, cierre de investigación por suicidio de Marcos Herrera. No se imputan cargos. La leí en el café de la Plaza de Pombo. Con un cortado enfriándose. Y sentí un vacío que no era alivio. ¿Suicidió? Sí. Las pruebas lo decían, moretones autoinducidos. Alcohol en sangre. ¿La nota? Pero yo sabía la verdad, yo lo empujé al borde con mi cobardía. Llamé a Laura. Su hermana, ¿quieres los detalles? No. Respondió ella. Voz quebrada. ¿Solo? Vive por él. Colgué y caminé al cementerio de Ciriego. Donde no había tumba cremado. Cenizas al mar.
Pero dejé flores en una lápida anónima. Susurrando, lo siento. Amor. ¿Lo intento? Elena reapareció en mi vida como un eco inesperado. Me llamó un sábado. Voz neutral, necesito firmar unos papeles del piso. ¿Podemos vernos? Quedamos en un bar de la calle Quintana. Neutral. Con mesas de madera y olor a café tostado. Ella llegó puntual. Delgada. Con un jersey que le quedaba grande, de él. ¿Quizás? ¿Te ves bien? Dijo. Evitando mis ojos. ¿Tú también? Hablamos de trivialidades, el tiempo. El Racing perdiendo en segunda. Luego. El silencio. Lo siento. Solté. Por todo. Ella negó, yo también. Pensé que eras mi todo. Pero eras. A medias. Lágrimas. Abrazos breves. Si necesitas algo. Murmuró al irse. Llámame. No lo hice. Pero guardé el número como un talismán. David me propuso un viaje, fin de semana en San Sebastián. Para desconectar. Dudé, hoteles aún me daban pánico. Pero fui. Condujimos por la costa. A 8 rugiendo bajo ruedas. Riendo de tonterías. El hotel era modesto. Vistas a la Concha. Y por primera vez dormí sin pesadillas. Paseamos por la parte vieja. Pinchos en mano. Besándonos en callejones sin miedo. Esto es libertad. Dijo él. Y yo asentí. Pero en el fondo. Una punzada, Marcos habría odiado el marisco. Prefería el tapeo madrileño. Volví cambiado. Más abierto, le conté a David sobre el diario. Sobre la culpa. Déjala ir. Me aconsejó. O te ahogará. Navidad se acercaba. Y con ella. La primera sin red. Mi madre insistió, ven a casa. Jorge. Tu padre pregunta por ti. Fui. Tenso. Con una botella de Chacoli como ofrenda. La cena fue incómoda, pavo seco. Conversaciones sobre el tiempo. Raúl desviando temas con chistes. Padre comía en silencio. ¿Hasta qué? Al café. Soltó, leí el periódico. Lo de tú. Amigo. El tenedor cayó. Fue suicidio. Dije. Él asintió, la culpa es un peso. Hijo. Pero no lo cargues solo. Se levantó. Me puso la mano en el hombro duro. Calloso de años de mar. Y salió al porche. Mi madre susurró, ora con él. No recé. Pero lloré en la cocina. Abrazado a ella. El año nuevo lo pasé con David y amigos suyos, un grupo queer de Bilbao. Tatuados y ruidosos. En una casa rural cerca de Liencres. Fuimos y vinimos de la playa. Desnudos bajo la luna. Brindando con sidra por los que se fueron demasiado pronto. Borracho. Conté la historia de Marcos por primera vez completa, los hoteles. Las mentiras. La sangre. Silencio. Luego abrazos. Eres valiente ahora. Dijo una chica llamada Sara. Eso cuenta. Primavera trajo renacimiento forzado.
En terapia. Carmen me desafió, escribe una carta a Marcos. No la envíes. Lo hice. Páginas y páginas en mi piso. Con el mar de fondo, te fallé. Pero gracias por mostrarme la luz. La quemé en la playa de Mataleñas. Olas lamiendo las llamas. David y yo profundizamos, viajes a picos de Europa. Donde follamos en cabañas de madera. Hablando de futuros sin presiones. Te quiero. Me dijo una noche. ¿Y yo? Por primera vez. Respondí, yo también. Pero Santander guarda sorpresas. Una tarde en la librería Gil. Hojeando un libro sobre Lorca. Choqué con Víctor, el amigo de Elena. El marica discreto. Jorge. Sonrió. He oído de ti. Café después, contó su historia. Salida del armario a los 40. Divorcio. Ahora feliz con un profesor de gimnasia. La ciudad cambia. Pero lento. Tú eres prueba. Me dio su número, si necesitas un hombro. Lo guardé. Sonriendo. El clímax de mi sanación llegó en junio. Orgullo en Santander. Subí al escenario improvisado en la Plaza de Italia. Micrófono en mano. Frente a cientos, perdía mi amor por miedo. Pero gané mi voz. Aplausos. Lágrimas mías. David en primera fila. Orgulloso. Esa noche. En su ático. Hicimos el amor despacio. Y por primera vez. No vi a Marcos en sus ojos. Solo a nosotros. El verano cerró el círculo. Padre me llamó, ven a pescar. Fuimos al muelle. Cañas en mano. Silencio cómodo. El mar enseña paciencia. Dijo. ¿Y perdón? Asentí. Lanzando el anzuelo al agua turquesa. Marcos flotaba en algún lugar. Libre. Yo. En la orilla. Empezaba a volar. El sol de julio quemaba Santander como una venganza, convirtiendo las calles en hornos y el asfalto en espejos derretidos. Pero yo caminaba con paso ligero, como si el calor pudiera evaporar los últimos restos de sombra. David y yo habíamos decidido mudarnos juntos, su ático en el centro, con balcón al ayuntamiento y espacio para libros. Un paso que aterrorizaba y excitaba a partes iguales. No es un armario. Bromeó él mientras empaquetábamos mis cosas en cajas de cartón. Es un nido. Reí. Besándolo. Pero en el fondo. La duda picaba, podía yo. El rey de las dobles vidas. ¿Ser fiel a una sola? El instituto empezó con rutinas renovadas. Preparé un módulo sobre diversidad en historia, visitas virtuales a museos queer de Berlín. Debates sobre la ley trans. Los alumnos devoraban, una chica. Marta. Me confesó después de clase, profe. Gracias. Mi hermano es como usted. La abracé inapropiado. Quizás. Pero humano. Y salí al pasillo con el pecho hinchado. Ramírez. Ahora aliado torpe. Me invitó a cervezas, oye. Jorge. ¿Ese David es el del orgullo? Buen gusto. Brindamos en el Oso de la Fuente. Hablando de fútbol y miedos pasados. Todos tenemos un Marcos. Dijo. El que nos rompe para rehacernos.
Elena se convirtió en un puente inesperado. Me escribió, ¿a café? Sin dramas. Quedamos en la conveniente terraza con vistas a la bahía. Ella estaba radiante, nuevo corte de pelo. Anillo nuevo en el dedo. Y soltó, estoy con Víctor. ¿Quién lo diría? Reímos. Aliviados. Me alegro. Dije sincero. Hablamos de Marcos, lo siento mucho. Murmuró. Yo también por ti. Al partir. Un abrazo largo, sé feliz. Jorge. De verdad. Caminé de vuelta. Piernas flojas. Sintiendo que el perdón era un bálsamo. No una herida. Laura. La hermana de Marcos. Visitó en agosto. Llegó en tren de Madrid. Maleta ligera. Ojos idénticos a los suyos. Vine por él. Dijo en mi piso. Mientras David preparaba paella. Paseamos por el Palacio de la Magdalena. Viento salado enredando su pelo. El diario. Lo escribí yo. Confesó. Quería que supieras que no te odiaba. Lágrimas compartidas en un banco. Mirando delfines lejanos. Ama a David como a él. Me pidió. Sin medias tintas. Esa noche. Cena a 3, risas. Anécdotas de Marcos niño, siempre soñaba con casas que flotaran. Al irse, me dejó un colgante, llave antigua. Para abrir puertas nuevas. El viaje a Madrid fue catarsis. David y yo tomamos el AVE. Llegando a Atocha con el bullicio de la capital envolviéndonos. Visitamos la oficina de Marcos, ahora de Laura. Un loft con maquetas de edificios imposibles. ¿Él diseñó esto? Señaló ella. Un puente sobre el Manzanares. Caminamos por Retiro. Besándonos en barcas. Y por primera vez. Madrid no dolió, fue un homenaje. Cenamos en un bar de Chueca. Arcoíris en cada esquina. Y bailamos hasta el alba. Esto es vida. Gritó David sobre la música. Yo asentí. Sudando. Libre. Pero las grietas persisten. Una noche de septiembre. Tormenta de truenos. David y yo discutimos, él quería compromiso, anillo. ¿Quizás? Yo dudé. No estoy listo. Admití. Marcos me dejó miedoso. Él se enfrió, no soy él. Jorge. No me compares. Silencio helado esa semana, terapia con Carmen, el miedo es normal. Pero no lo dejes ganar. Hablamos. Reconciliamos en la cama. Promesas susurradas. Paso a paso. Dijo él. Te sigo. Familia, progreso lento. Navidad en el astillero. Mesa llena, incluso primos lejanos. Padre contó anécdotas de juventud. Omite los juicios. Madre me dio un libro, Vidas ocultas. Sobre Gais en la posguerra. Para entender. Dijo. Raúl y yo pescamos en la ría. Cerveza en mano, orgulloso de ti. Hermano. Lágrimas saladas. Como el mar. Invierno trajo desafíos. En el instituto. Un padre conservador protestó mi módulo, indoctrinación.
Reunión con director, es libertad de cátedra. Defendí. Gané. Pero exhausto. David me arropó, guerrero. Viaje a Lanzarote. Desconexión, playas negras. Sexo bajo estrellas. Olvido temporal. Primavera, consolidación. David y yo adoptamos un perro, un mestizo callejero llamado Río. Paseos por el Sardinero al amanecer. Elena se casó, fui a la boda en Bilbao. Testigo discreto. Gracias por venir. Dijo Víctor. Bailamos un tango torpe. Cierre dulce. Verano, plenitud. Festival de Cine Queer. En el Festival de Santander, presenté un corto sobre Marcos, doble vida. Voz en off mía, amar en sombras te quema. Pero la luz cura. Aplausos. David besándome en la gala. Caminamos por la playa del Sardinero. Pies en arena. Río ladrando. Te amo. Dije. Y yo a ti. Respondió. El sol se hundía. Prometiendo mañanas. Santander. Mi ciudad de sal y secretos. Ya no me aprisionaba. Era hogar. El ciclo de las estaciones en Santander se sentía ahora como un pulso propio. No una cárcel temporal, otoño con sus vientos que barrían hojas como culpas viejas. Invierno con nieblas que aclaraban la vista. David y yo navegábamos la convivencia con tropiezos graciosos, él. Caótico con las cenas, yo. Obsesivo con los libros. Pero anclados en una ternura cotidiana que Marcos nunca conoció. Somos afortunados. Me decía David por las mañanas. Café en mano. Mirando el puerto desde el balcón. Yo asentía. Pero a veces. En silencio. Pensaba en cómo la fortuna se forja en el fuego. El año escolar fue un torbellino de victorias pequeñas. Mi módulo sobre diversidad se expandió, talleres con activistas de FELD. Charlas con supervivientes del SIDA en los 80. Marta. La alumna de antes. Organizó un club LGTBQ, y yo asesoré. Orgulloso. Profe. Usted es inspiración. Me dijo. En la graduación. Aplausos para mí, gracias por ser auténtico. Lágrimas contenidas, Ramírez. En el after. Brindó, de cobarde a héroe. Salud. Elena y Víctor invitaron a cena en su nuevo piso de Gecho. Condujimos la costa. Río en el asiento trasero. Ladrando al mar. Bienvenidos. Abrazos. Mesa puesta con changurro y vino verde, charlas sobre bodas. Viajes. Somos familia rara. Bromeó Elena. Pero familia. Al final. Fotos, yo y David. Ella y Víctor. Sonrisas genuinas. Cierra capítulos. Me dijo ella en privado. Abre novelas. Laura se mudó temporalmente a Santander, proyecto arquitectónico en el puerto. Y se integró en nuestra órbita. Paseos con Río por la península. Contando chistes de Marcos, odiaba las gaviotas. Decía que eran chivatos. Risas catárticas. Una noche. En mi piso viejo, ahora subarrendado. Revivimos recuerdos, él te amaba de verdad. Dijo. Por eso se fue. Asentí. David apretando mi mano, y tú lo honras viviendo. Crisis menor, David perdió el trabajo, recortes en su firma de software.
Joder. Maldijo. Paseando como león. Lo apoyé, currículums. Paseos calmantes. Encontró freelance en Bilbao, celebramos con sidra en Liencres. Equipo. Dijo. Yo. En terapia, el miedo al fracaso es mío también. Carmen sonrió, creces juntos. Familia, avances. Padre y yo fuimos a un partido del Racing. Gradas vibrando. Bien por David. Gruñó él en el descanso. Parece buen tipo. Raúl organizó barbacoa en su jardín, madre horneando bizcochos. Primos preguntando curiosos. Cuéntanos. Dijo una sobrina. Hablé simple, amor es amor. Aplausos infantiles. Invierno, reflexión. Nieve rara en Santander, construimos un muñeco con río. Risas blancas. Carta de un exalumno, salí del armario gracias a usted. Lágrimas, se la mostré a David, impacto. Primavera, compromiso sutil. David propuso, viaje a Roma. Como amigos primero. Fuimos, Coliseo al alba. Pizzas en Trastevere. Besos en Fuentes. ¿Para siempre? Preguntó bajo la luna. Sí. Respondí. Anillo simple. Plata con grabado, libres. Verano, plenitud colectiva. Orgullo mayor, desfile con carroza del instituto. Yo en micrófono, de sombras a luz. Elena bailó con nosotros, Laura ondeó bandera. Fiesta post, sudor. Música. Cuerpos libres. En casa. Exhaustos. David murmuró, esto es el clímax. Otoño nuevo, raíces. Compramos plantas para el balcón, Río creció juguetón. Libro mío publicado, antología de ensayos queer. Firma en Gil. Éxito. Aplaudió padre por teléfono. Santander respiraba conmigo, mar calmo. Vientos suaves. Vida doble acabada, vida plena. Empezada. Con el invierno de 2026 acechando como un viejo conocido. Santander se cubría de luces navideñas prematuras. Guiños festivos que contrastaban con la melancolía residual en mi pecho. David y yo planeábamos las fiestas con una mezcla de tradición y rebeldía, cena con mi familia. Luego noche queer en Bilbao. ¿Equilibrio? Bromeaba él. Colgando bolas en el árbol diminuto del salón. Río lo observaba. Cola meneando. Como si aprobara esta versión de mí que ya no huía de las sombras. El lanzamiento del libro fue un hito. Voces del armario, historias de España queer. Editado por una pequeña en Bilbao. Llegó a librerías con reseñas tibias pero honestas. Presentación en el Centro Botín, sala llena. Flashes tímidos. Leí un capítulo sobre Marcos, el hotel olvidado. Voz temblando al describir sábanas manchadas y promesas rotas. Silencio. Luego ovación, Laura en primera fila. Asintiendo. Firma después, gracias por ser valiente. Decían extraños. David me besó en la mejilla, mi autor. Elena y Víctor anunciaron embarazo, cena celebración en su casa. Sobrino para Río. Rió ella. Vientre incipiente. Brindamos, a nuevas vidas. Hablamos de Marcos brevemente, habría sido tío genial. Dolor suave. Como cicatriz. Carmen. En terapia.
Celebró, cierre. Última sesión, has navegado el duelo. Ahora. Vive. Abrazos, le regalé un ejemplar firmado. Familia, integración. Navidad en el astillero, mesa con cordero. David invitado. Padre le dio palmada, cuida de él. Madre susurró bendiciones. Raúl, equipo perfecto. Noche en Bilbao, club con amigos. Baile hasta agotar fantasmas. Año nuevo, resolución. David y yo en la playa de Somo. Fuegos artificiales sobre el mar. 2026, aventuras. Prometió. Viaje a Andalucía, Sevilla. Flamenco ardiente. Besos en Alcázar. Contraste con nuestro norte. Reí. Primavera, crecimiento profesional. Instituto me ascendió a coordinador de diversidad, talleres regionales. Viajé a Oviedo. Charlas, de la represión a la resiliencia. Aplausos, Pablo. Ahora universitario. Asistió, inspirador. Profe. Crisis, salud. Padre hospitalizado, problemas cardíacos. Conduje con David, familia es familia. Espera en Marqués de Valdecilla. Manos entrelazadas. Sobrevivirá. Dijo él. Salió bien, gratitud profunda. Verano, boda de Raúl. Testigo. David padrino. Iglesia en el astillero irónico. Pero amor puro. Discurso mío, el amor vence miedos. Lágrimas colectivas. Otoño, legado. Taller escritura queer en el Centro Cultural, alumnos como yo antes. Un chico. 18. Confesó, tengo miedo. Todos lo tuvimos. Respondí. Paso a paso. Invierno, o paz. Paseos con río nevados. Cafés calientes. David propuso, ¿hijos? Adopción algún día. Dudé. Luego, sí. Contigo. Santander. Testigo eterno. Susurraba, bien hecho. Primavera de 2027 brotó en Santander con una ferocidad verde. Cerezos en la avenida de los Asín explotando en rosa contra el azul del cielo. Como si la ciudad misma quisiera recordarme que la vida renace sin pedir permiso. David y yo habíamos enviado papeles para adopción, un proceso laberíntico de entrevistas y psicólogos. Pero cada paso era victoria, somos aptos. Nos dijeron en la primera evaluación. Río. Ajeno. Lamía nuestras manos como aprobación canina. El libro se reeditó. Con prólogo de Laura, por mi hermano. Por todos los marcos. Gira, Madrid. Barcelona. Incluso una charla en la Universidad de Cantabria. En la Complutense. Un profesor preguntó, ¿culpa eterna? Respondí, no eterna. Transformada. Aplausos, firmas hasta medianoche. Elena dio a luz, niña. Lucía. Visita al hospital, tío Jorge. Rió ella. Bebé en brazos. David arrulló, hermosa. Familia extendida. Asentí. Padre se recuperó, caminatas semanales por el muelle. Charlas sobre mar y hombres. Orgulloso. Gruñó una vez. Suficiente. Verano, vacaciones en Menorca, playas turquesas.
Snorkel. Amor perezoso. Aquí empecé a sanar. Le conté a David sobre mis primeras terapias. Él besó mi hombro, y yo te encontré. Otoño, niño asignado. Mateo. 5 años. Ojos curiosos. Primera visita, timidez. Luego risas con Río. Papás. Balbuceó. Corazón lleno. Instrucciones finales, hogar. Mudanza a casa con jardín en Valdecañas. Fiestas, Elena. Víctor. Lucía, Raúl y familia. Marcos en fotos. Espíritu. Diciembre, cierre. Paseo por el Hotel Real ahora sin fantasmas. Gracias. Susurré al lobby vacío. David apretó mi mano, listo. ¿Valió la pena el dolor? Sí. En la quietud de Santander. Con Mateo durmiendo. Río ronroneando. David a mi lado. Supe, la vida doble murió. Pero la verdadera florece. ¿Y el mar? Testigo. Aplaudió con olas suaves. ¿Qué vendrá? Solo el mañana lo dirá. Pero yo. Por fin. Estoy aquí.